á karlariðunum spila á 2 spjöldum, 4 spila bara á 1 spjöldu til að byrja með. Síðan þegar að þeir sem 4 eru búnir, þá geta færu riðlana sem eru bara 1 spjaldi í röðspjöld. Þannig að þeir sem að klára á undan, þeir vita það að það smá bil, þangað til að seinni riðlar klárast, þangað til að útslátturinn hefst. Við spilum 301, köstum 400 spjaldar til að byrja að skora. Áður en við byrjum leikinn, þá var húla. Sá sem er sem sagt fyrrnefndur á riðlablaðinu, hann byrjar að húla. Það bara sá sem nær. Ef fílan dettur úr, þá fyrst aftur, þá rangur til ein festlist. Það ekki grænt eða rautt? Grænt eða rautt, jú, það gildir líka. Já, það gildir líka, já. Það bara sá sem nær. Og það gengur sér í gegn. Við spilum best af 5, það þarf að vinna 3. En það 2-2, þá heldur svo áfram sem vann úlið. Úlið gengur í gegn. Úlið gengur í gegn. Það heldur reglurnar halda á slæðinu. En það stendur regla hérna að klukkamótstjóra gildir og upphálið ættum við að vera með alla leiki tímasetta. Það því við erum ekki hægt í dag, því að við erum með riðla sem þurfa að fara yfir á önnur spjöld og það svona, það bara ekki hægt. En ef leikmaður er ekki mættur á línu þegar leikur á að hefjast, þá tapar hann leikur sjálfkrafa og það gangur. Ef það gerist aftur, þá fær hann aðra áminningu og vísa á það þarf að hafa einhvern. Það er spurning, er ekki fyrrindu reglum bara eins og Við þurfum við að það eru ykkar ábyrgð að fylgjast með ykkar riðli, horfa á riðlablaðið, hvenær á ég leik og sirka svona 3-4 mínútur á milli leikja sem við viljum að leikmenn og skrifari séu margir. Ef við þurfum að bíða mikið lengur og þegar það er að fara að sækja fólk hægri vinstri, þá gerum það ekki. Við bara það er of langur tími liðin, leikur tapar. Já, það er bara haldið sér. Annars held ég við séum bara einhvern svona PFR tengt eitthvað sem Já, við erum að vinna fólkra þegar við ekki úti að kannski hendur í upp á húsið. Einhvern veginn þannig ég var hérna bara í 4 tíma að skrifa planið. Þannig að bara please. Ég sé eitthvað annað en Líka að koma með áminningar. Ég sé eitthvað annað en vatn. Já. Þú sagði áminningar. Eingöngu vatn, leif, keppnisvæði. Það er vissulega þegar ég er búinn að tala að úrlega þessu öll út. Við viljum bara sjá vatn. Setja símanum á silence. Já, símanum á silence. Setja símanum á silence og áfengi og allt nema vatn hérna. Mótstjórnir fylgist með, augu og eyru, eru grimmt að senda áminningu á öll. Agabrot, símanbrot, allt svona. Já, svo er þeim. Og eitt við. Símanbrot. Það fara sem sagt 4 riðleikir og kvennaflokki. 30 manna og 16 manna kvennaflokki. Og fullt af leikjum, skemmtum okkur vel. Í sambandi við tímasetningarnar er ekki hægt að hafa það þannig að skrifari kemur til spilara og segja þú ættir að borða eftir 3 mínútur eða eitthvað svona, veist að það sé þá einhver ægi í því að það sé komin skylda að þú eigir að vera borðinu allt í 3 mínútur eða eitthvað svoleiðis. Og ef þú ert ekki mættur eftir þessar 3 mínútur þegar að skrifari eitthvað að láta þig líka. Þetta á þá skrifarinn að hlaupa út á næstu leikina. Við vitið þetta að skrifari og keppandi er mættir, það vantar einn. Þið bíðið, gerist ekkert. Sorry, það fælir. Riðið fyrir á göllunum. Riðið A er á spjaldi 10. Svo við með Markur Sigurðsson, Sigurðsson Ræk, Jafnveld Arnar, Hörður Mór, Atti Valur.
byrja. Vantar einhvern til að taka við blaðinu. Liðið B er að spjaldi 7 sem er í beint útsendingu. Hólmar Árnason, Alex Dúa, Þorgeir Guðmundsson, Guðjón Hauksson, Sindri Róksteinsson og Halli Egils. Liðið C er á spjaldi 3. Það er á spjaldi 3. Liðið C, Aron Singh, Tómas Ólafsson, Karl Helgi, Björn Steinar, Ásbjörn Erkir og Scott Ramsey. Einhvern veginn taka að sér að það. Liðið D er á spjaldi 5. Jesper Sand, Vítor Sjarúa, Sigurjón Hauksson, Guðmundur Valur, Atli Viðar, Páll Árni og Lukas Nabi. Liðið E á spjaldi 17 sem er gæmur til í gagnin, það er byrjum á spjaldi 6. Það er ég, Tómas Sigurðsson, Edvin Þór, Þorvaldur Geir, Ólafur Sigurjóns, Guðmundur Gunnars og Sævar Þórsson. Liðið F er á spjaldi 1 og 2. Það er sjöfunarlið Kristbergur, Kristján Simón, Sigurður Þóris, Rúnar Freyr, Reynir Eyjóns, Rúnar Þór Allarsson og Magnús Már Magnússon. Liðið G á spjaldi 11 og 12. Ásgrímur, Björn Andri, Siggi Tóm, Kristján Sig, Kristinn Arnar, Viðar Valdimar og Ólafur Þorvaldsson. Og að lokum liðið H, spjaldi 13-14, Framur Ósveig, Alexander, Pétur Lúðvík, Diego Sarúnas, Garðar Magnússon og Kristján Þorsteinsson. Ára Dröfundar. Það er förum eftir því sem stendur á litla blaðinu. Við þurfum að fletta upp í leiknum í spjaldöfni sjálfur. Það gæti verið, það er ekki réttur röð. Þannig við förum alltaf eftir fyrst eftir viðdáttunum og svo síðan þáttunum. Stelpunarliðið A er á spjaldi 4. Elsa, Sara Heimis, Sóli Eiksund og Sigríður Guðrún. Liðið B er á spjaldi 8. Það er Brynjubjörn, Brynja Verborg, Ketriða og Berglinn Úrsvörn. Liðið D er á spjaldi 9. Það er Arnar Rut, Oktavía, Sandra og Ólöf Jóhanna. Byrja fyrirleiknum. Og liðið D, Ingibjörg, Ísabel, Sigrún, Sólveig og Elínborg. Gjörðu svo vel, gangi svo vel og game on! Það kom hann áður fyrir það. Já.
Everybody's still writing? Þetta þarf að komast þér aftur. Já, ég að setja þau fram og skalt. Nei, hún er svona góð. Ég sagði svona góð. Stráka, hvernig ætlaðu að búla? Taka 3 og svo búlum við. Já. Við erum að búla saman. Taka 6. Já. Taka 6. Hvor Brynjar byrjar? Ég er Sigmund á blaðinu. Já.
þessi 30 og 36. Og 36? Já, ég held að lasa það hefur þetta hérna. Þetta ekki að koma frýtt. Nei, 36. Já. Sorry. Skilur það? Já. Takk fyrir að skrifa. Það er
að taka 6. Vilken tvätt är det, ska? Ja. Ja, men det var inte lejd med.
Ég ger það núna líka. Nei, hvernig? Já, þú ert að byrja að múla. Skýti á nafni Sveinubúli. Sindri, suck it. No. Heyrðu, 130. Sjö.
Birgir, hvað viktar bunkurinn á þér? Já. Þetta verður einhver óveruleg kíló. Nei, ég veit það sjálf um það. Já, alveg það. Sindri og Þorgeir og Guðjón skrifa. Já, hún skrifa. Du får nöjda sig lite. Ja. Þægilega sko. Já. Termino med den. Hver finnendur við?
Þorgeir. Þá byrjar það. Þá bara byrjar það. Er það 80? Já, þetta er 80. Já. Áttu ekki búið eftir hann, var ekki 30? 39. Þetta er 39 gerður, ekki? 39 gerður. Þetta er 39 gerður. Já. Þetta er eitthvað rúm. Þetta er nýsum hann, það er rétt. 27, já. Ég missi hann með það. Nei, 87 gerð. Nei, 14 eftir. 14 eftir. Þetta er þá bara lítið.
Ekki vanna, ekki laga. Henni? Já, þessi er inni. Já, betur en ekki. Já. Nei, það er ekki að sæða slik. Ja.
Ég skrifa fyrir Guðjón, hann á að búla Hvaða leikur er þetta? Já, þá er ég að skrifa þessu bótt. Já, ég er að taka þessu þig. Þetta ekki rögna fyrir að hóða þetta. Það er honum að það er ekki. Ég er tilbúin. Þetta er aðstæðið þetta.
Jesus.
118. Já, 111 gerðir. Það var það fyrir einfaldan.
Io faccio strede. Eskimo, hann verður náttúrulega að vera já, þess að við að keyra nú þarna frissuskan. Einu sinni þegar hann var hérna og ég var að vinna. Ég fór einu sinni á
getur ekki tekið þetta átt og svo. Hvað? Og það það. Er ekki fyrst leikir eða? Það er fyrst leikir. Fyrst leikir og síðan vildir. Já. Stelaði vekk og það er góður. Kippur. Ég betur en Alex. Annars er ég skipt í
Það lýsir að það ekki mikið. Já. Og bara það besta. Nei, á morgun nýtt dag. Á morgun nýtt dag. Ég skal skrifa frá þér. Má ég skrifa frá þér? Já, Björnsson, ég skal bara skrifa. Já, ok. Ég á ekki betra skil. Finni? Já, Sindri sem að forma. Ég bara. Ok. Sikilega verður. Alle helst byrjar. Flottir í exinu. Flottir, ja. Hey.
var strákurinn. Ég held að það var 2-2. Ég sá 2-2 þarna. Og sem var fyrir ottaleikur.
ímyndum. Ég var með 10 ára. Já. Our group is just finished. I came third in, and Guðjón didn't make it. He came in 5th place. It's full.
ready for knockout next time, next game. With you? He wasn't playing good at his. I didn't see nothing. We were together in the group. No, I can't hear you so good. No. Guðjón fell out of the group because there was four people up, 4 guys. And we were in the strong we are playing Satan. I can't understand. Yeah? Oh yeah, you sell it? There is some games live. Did you see that? He didn't play good. I beat him 3-0. But I came third in the group. And I'm coming to Glasgow in February. Yeah. It's still on, right? So I had bought a ticket straight to Glasgow, and then the airline stopped flying there. They made me go to London and then back to Glasgow. So Barry will come on the plane in London. Yeah. So Barry will be on the same plane with me. So we'll have to keep my eye on Þroskast nokkur 60 metruna. Það er sem ég æfði. Alltaf því ég skil. Ég farið mér í nýja leik til síðasta leik, það var í 14. Já, ég er góð mikið. Já, ég var á það leik í dag. Consistency. Key, la consistent goal.
tökum. Sigur.
búin að leika í Östuríki.
Thank
hann ekki til. Verður
Geisladiskurinn, komin í góði.
Marknóttir Íslandsmeistarar sko. Já, það er mjög það þarf að vinna alltaf leikir. Það getur ekki bara ég segi það, ég er ekki áfram bara að vinna alltaf leikir. Ég er líka
Thank
seinni helmingurinn á eftir tveggja á skrifa skilur. Já. En hann skrifa fyrir mig. Já, hann skrifa í stað fyrir mig. Ég bara að spila á þetta. Hann ekki að spila á þetta. Já. Það ekki, þeir náðu ekki að keep track of þeim sem virkt úr rauðum. Það alltaf margir herr. Þeir náðu ekki að láta Jó, víst, en ekki. Heitir ekki Magnús, eða? Magnús Ína.
Best af 7. Best af 7? Best af 5 alltaf mjög vel. Ég held að sé best 7.
ekki heiðurum að því að skrifa leggir eftir Á sama spjaldi ef þú spilar.
Ég vissi að 170 eftir, en ég...
Quello non dico, mi dimentico che sono. Ekki koma að færa mótið sér sko sem að kannu lendi svo líka ég var svo erfitt út með að vita ég vissi að það kom áfram það var einbita mér að
ég held að geta ekki kasta þér og sjá hvað hún gera sko. Það er fengt fyrir þetta.
Pills eller vad? Pills. Ja, pills. Tack spelaren.
Myndavélinn, já, og maður reynir bara að glöggva. Já, ég sá það. Það lega upp á það dýtt í áðan. Það var næst á að stíka.
Thank you.
Heyrðu, þetta verður fljótar leikur. Takk 6. Já, ég. Hvað er það besta? 11. Hvað er það? Sko ég held bara heads. Ok.
við erum ekki. Rosa. Já, það er hérna. Já. Já, ert þú hægra megin? Nei. Þú ert hérna megin. Ég er hægra megin, já. Þú ert sleppa eftirnafn og hafa bara...
Yes.
Ég vissi að það var eins eftir. Hún snakka frá okkur. Passaði það var ekki leikur. This is
Er í eða? Nei, úti. Ok, gott.
ég held að það var
Þú ert dómarinn. Ég ræði. Sá vitlaus sem ekki misnotar vald sitt. Nei, ég Það svo bótt þetta reykir. bara stefnum á 3 mínútur. Ég skal fara og gefa mig 4 mínútur. Já, sorry. Ég fekk mjög óhefðin ósk frá honum. Hann hlaupa svo ræksist ekki. Það þeim í mynd. Já, svona hérna. Hann á 25 kemur hann að hóta 3 sem þú var að prófa þér dagja. Nú var ég hann ekki til að segja að það var að mæta. Bara húsið.
Ástór á verjaleiki? Já, það verður kontas og ég ætla að leyfa þeim sem yngri að velja peningalið. Þannig að Ástór fær að velja hvað hlið hann vill á peningunum. Ástór, vilt þú heads? Hann tekur heads. Vítor, þú tails. Heads vinna, Ástór byrjar að búla. 6 bílur. 6 bílur. Byrjum að búla, Ástór byrjar. Grænt. Grænt. Vítor búlar. Grænt. Grænt, Ástór búlar. Grænt. Fyrir Ástór byrjar. Game on. Tverið. Tróðstuttuð. Nei, þetta er fyrst þetta ekki. Ég getum tjekkað eftir. Leggur, Vítor. Ég skal halda bara með hinn.
47.
Vítor 3-1. Inn 38. Hvað er þetta? 26 gerðir, 85 metrar. Fyrti gerðir. 60. Leggur, Vítor, 42 Vítor.
36 ára. Leggur aðstof 4-3 viðtal. Út. Ekki niður. Út. Eftir skor. Sex. Inni. 61. Sjö. Leggur aðstof 4-4, jafn.
skor. Leggur Ástþór 6-4. Inn. Ekkert skor.
64. Leggur og leikur. Flottur. Det var flott. Takk fyrir spjúruna. Góður leikur. Þetta varstu 6 pakki í röðu. Maður verið í þetta doppar að vísa. Det var flott. Det var flott. Ég